Cheklangso anglong along cement karthang pon a-truck chingthang long. Assam government pen kapri-i pon along Karbi Anglong hini district angbong pen bang 1444 hemepi atum aphan chek tangka alo keron pon. Tekelangjun KSS havar amei atum pen pherangke amei kangni pon. Chiti niphai 20 arni Lanka pen ehum cement karthang a-truck registration number AS01GC9533 Vothatlangso an kepon bom a-cement ahut Cheksolangso anglong along dumper pen kachepek ahut koson pen lone cement karthang a-truck abang tovar pen angtang switch off ajok chingthang lok. Hor kangri kangkrang pen le truck kevek mate ketevar kali. Bonta ehum a-dumper a-truck pen kachepek ahut masapso tovar abang ihek ajoksi tovar pen angtan switch off lo. Bonta kopai keme majok abangphu sitame kesung mate areng hu keso abang avelang pusi truck ketevar abangphu Nirmal Devnath pen pachini pon. News report, Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta, Hongkram. প্ৰথম আপোনাৰ নামটো কওক। মোৰ নাম নিৰ্মল চন্দ্ৰ দেৱনাথ। নিৰ্মল দেৱনাথ। দেৱনাথ। ঘৰ ক'ত? হোজাই। এই ট্ৰাকখন ক'ৰ পৰা আহিছে? লংকা। লংকাৰ পৰা। বা, কি আছে ভিতৰত ট্ৰাকত? চিমেণ্ট। চিমেণ্ট। কেই বেগ আছে? 400। 400। ক'লৈ লৈ যাব? আপোনাৰ বৈঠালাংচ'। বৈঠালাংচ'। তেনেহ'লে এনেকুৱা ঘটনা যে ঘটিছে, কেনেকুৱা হৈছিলে ঘটনাটো? মই এইটো চাইডত আহি আছিলোঁ। হয়। ডাম্পাৰক মই আপাৰ ডিপাৰ দিছোঁ, ডাম্পাৰ ৰখা নাই, মোক পূৰা শ্বট মাৰি আছিল। হয়। মই চাইড দিওঁতে মোৰ গাড়ীখন মানে শ্লিপ। আপুনি কিবা মাদক দ্ৰব্য কিবা সেৱন কৰিছিলে নেকি? কিবা মদ খাইছিলে নেকি? নাই, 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 খোৱা নাই। খোৱা নাই। কেইটা বজাত হৈছিলে এইটো ঘটনাটো? এইটো আপোনাৰ ৰাতিপুৱা 8টা, 8:30 বজাত। 8টা, 8:30 বজাত। 8:30, 9টা বাজিব। 9টামান বজাত। তেনেহ'লে কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছিলে নেকি? নাই, নাই, নাই। কোনেও হোৱা নাই? নাই। বাৰু দে, আপুনি গাড়ী এনেকুৱা ঘটনা হোৱাটো আপোনাৰ কিবা মদটো খোৱা নাই চাগে? নাই, মদ খোৱা নাই। অ, ঠিক আছে, ধন্যবাদ দে। Hemepi mate apenan labangso pirthe pen kachotang atum abangpi atum aphan Assam government pen matha ponsi lahai hemepi atum aphan Panchayat and Rural Development pen Indira Miri Universal Widow Pension Scheme pen batai isi apharman tangka 25,000 alo a-cheque Assam angkangpi along sitame ron pon bomlo. Lasonsi Chiti niphai 20 arni Diphu Club asai hem along sitame Karbi Anglong hini district pen pangrumpet pen bang 1444 ahemepi atum aphan tangka cheque alo keron pajir pon. Laso cheque alo keron pon ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong DC Dipankar Nath, EM, MAC lapen kaprek kaprek manpeng kedun ta chetongdun. Assam Chief Minister pen kabor-i pon along Indira Mini Universal Widow Pension Scheme pen Karbi Anglong hini district angbong pen bang 1444 abangpi atum aphan inut along tangka 25,000 kepajir long apot Assam Chief Minister Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachoro pajir pon. Lapen hemepi atum jongsi Orunodoi scheme kelongle atum dolang pi putangte latum aphan sitame Orunodoi scheme pen pi pajir pon thupo. Lapen lapu anat widow pension apoisa chiklo ejon along 300, lapen Orunodoi scheme pen pangrumpet pen tangka sika 550 anlo achiklo jon vang sitame alanglitum account along thapui ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Indira Miri Universal Widow Pension Asoni একালীন সাহায্য আজি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি 1444 মহিলাবিলাক আজি, বিধৱা মহিলাবিলাকৰ কাৰণে আজি 25,000 কৰি আজি আমি একালীন সাহায্য চেক বিতৰণ কৰা হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিব লাগে। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বহুত দুখীয়া বিধৱা মহিলাবিলাক আছে। আজি তাৰিখলৈ তেওঁলোকৰ চৰকাৰৰ পৰা কোনো সুবিধা পোৱা নাই। পোন প্ৰথমবাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত চৰকাৰে 25,000 কৰি একালীন সাহায্য তেখেতসকলৰ কাৰণে আজি দিয়া হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু লগে লগে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কৈছে, যিবিলাকৰ বিধৱা হৈছে বিধৱা, অকল এপ্ৰিল 2019ৰ পৰা নহয়, ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ বিধৱা আছে, তেওঁলোকৰ যদি অৰুণোদয় স্কিম পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ কাৰণে অৰুণোদয় স্কিমত টপ প্ৰায়ৰিটি দিয়া হ'ব আৰু সকলো বিধৱাৰ কাৰণে অৰুণোদয় স্কিমৰ পোৱা ব্যৱস্থা কৰিব। লগে লগে তেওঁলোকে বিধৱা পেঞ্চনত মাহত 300 টকা তেওঁলোকৰ প্ৰত্যেক মাহত অৰুণোদয় আৰু 300 টকা বিধৱা পেঞ্চন মিলি 1550 টকা প্ৰত্যেক মাহত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত সোমাব। এনেধৰণৰ আঁচনি মহিলাবিলাকৰ দিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই বহুতো আঁচনি দিয়া হৈছে। হ'ব। ছাৰ, কিমান গৰাকী হিতাধিকাৰীক দিয়া হৈছে? আজি 1444। ইয়াত 500 প্লাছ আছে ইয়াত। টোটেল কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি 1444। ৰাজ্যৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙতে বেছি বিধৱা সংখ্যাটো বেছি। যিটো নেকি সংখ্যা অসমত 12,000 আছে চব মিলি, কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় 1444 আছে, মানে প্ৰায় 15,000, 1500 হ'ব। Prekjam ahavar along ta ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan kachesik bom ahut komane abangphu Tekke Langjun havar along Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji adim along longni kejodun aputhak Tekke Langjun KCS havar amei atum pen pherangke amei kangni pon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke Tekke Langjun havar amei along ingdeng thomkep Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan alanglitum kachesik kachedang pon bom ahut Tekke Langjun havar amei Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji adim along longle achethe ahemtun along sangti arlong pen kethirthip keselam ponji aphan dan mate monit aphan dan kachohang pu social media along kachethang pon puke ahok alam kali pusi alanglitum pen jong pon. Lasi laso alam ke ahok kali, monit kali vo ejon semi hang ponpe pusi alanglitum pen pachini pon. Lapen lapuson pachethang tap abangphu atum abang ke Tekke Langjun havar amei atum pen alir alon pen ketalon ponji along nangkelangdun un-e atum lo pusi alanglitum pen jong ponthu. News report, Waisong Terang, Howraghat, Karbi Longri Abirta. Longle achethe pu amen irpon rong amat ketangtedet la cement hem kesonsi along kopine junodak alamthe dokok, so junodak alamthe abangke, nongno junodak alamthe abangke lahenlo je bangso alongle achethe along kepatangtedet cement ahem along kepatangtedet alamthe aphuthak neli klardak pen laso apot purhi pon ikpo. Laso press media mate la social media along kejui jam alam aphuthak neli bangso kecheng pen kejut an neli purhi ponpo. Kardom korte lapen ingjir atum isi information alamthe do, Dokmoka Rasinja kechepate aklam along festival kedoji atum anta hala cement pen kasorjon longle achethe mate hala kepatangtedet kebikok along pale damdedet si kemeji, athe dak dan mate monit kehang do. Kechechakdun alamthe ateng ke lapu henlo, monit akereng amat kenangpi thekthe, festival armung ke-ong ahut le chongvai non lapusonsi chechak pado. Lasi mane ke selfie ke-enji mate short camera ke-enji aning kehang do tahai chere chotsi kemeji bon pusi press media along nelitum dak Rasinja aklam bangso ajambili lirphan itum anong nu kejo do. Laso aphuthak si nelitum labangke ahok kali. Pining nong ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tekke Langjun havar amei pen dak talon ponji aphan kachesik angbong nongno nangkeklangrok ining donoji alam do. Lasi kachethang ateng itum aphan nangpachethangpi ateng lapu henlo. Alangli kopi tong amatha lone. Labangso alir pen kesonse pon, lake permanent kesonse ponji abang ahormu lo. Lasi labangso kesonse ponji along nangkachejokdun nongno kepon, ladak ke dan kehangsi patangtedet pu alam. Lake kadokave sangkur atum ta matha nangne. Labangso alam abangke pudam pulo tangte Tekke Langjun havar amei alon kedo kelang un-e abangphu atum. Lasi ladak ke dan pine pinangji, vo ejon pinangji, phak ejon pinangji pu alam ta ave, monit aphan ke aphi alam lo, voti pum ta hanghe. Lasi lapuson kepachethang pulo tangte nelitum ahin pen, sodak pen adai enji lapen ingsaiji. Police arideng sitame aron ateng pen itum pinangkokji. Lasi non kepachethang mama labangso kepachethang do-an sitame nangtum angbong chi-delete lamo, ampe pachethang longle. Athe dak kebi kethe aklim angphar si kevangji, Lahai atum aphan ther nangne. Lapen dak kelun kekan kachepate doji unit 25, 24, lapu-an abangphu bangphi kevangji ta aphan patikup nangne. Lasi labangso aningkanvang tame itum netum sonsepon alir alon. Ansose chot pining sonseponji. Pining Kiling Arnam ta sonseji. Lapen Rasinja Kumlin sonseponji. Sot Recho Amangmun lata sonseponji. Kesonse tang an ke dolo, sipon ta pining eklai ta do. Lasi lapuson kepamanghupon. PWD IB ta non sonseponji. Sonsebomlo tangpo. Lasi lason alir alon kechipipon. Aning aron arong alon kechipipon along. Lake madu abangphu bangphi pusitame lason nongno vidun dari. Kali pulo tangte netum ahin pen sitame sodak pen ingsai nangkokji lapen ri tarlip nangkokji. Athema lake Karbi do-an apharman si dak ke alir alon netum kepinchongpon. Methang ajutang, methang aklam alongsi lahai alir alon paklangpon nangji ansi itum ajutang jubat ason amung do-an sitame sangkur ta chiniji pu alam si itum mathapon. Dak ke Kiling Arnam sonse ke kopine hangji pu alam ave. Kopine ason amung kesonseponsi kopine adan hangji pu alam masi ave. Lake sangkur ta chini nangji. Lasi labang lapu-an avelo. Aningkanvang sitame netum alir alon pon nothengpi pen chenglok. Nonpu-an ta ingtontepinsi netum sonseponbomla.